Suliat nuannersoruttortut qimattariaqalerlugit uggornarpoq. Naalakkersuisuujunnaaqqammersut, Naleqqameersut Paneeraq Olsen aamma Kirsten Fencker taama oqarput. Malugillualaavippara tassa meeqqat ataatsimeersuarneranut Ilulissani imaat pisumi Nakuusap aaqqissugaani peqataallunga sianerfigitippunga piaarnerpaamik aallartariaqartunga naalakkersuisooqatigiinni unimmat. Inuugujoq, naalakkersuisooqatigiit nikinnerisa kingunerisaasa ilaat matumani sammingaatsiassavagut. Meerartattali isumalluarnangaartut Ilulissani ataatsimeersuarnerannit takusaqarlutalu tusagaqassaagut. Pingasunngornermi aprilip arfernganni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu naalakkersuisooqatigiilermata naalakkersuisuni atuuffiit kisimik nikerarfiunngillat. Isumaqatigiissuteqarnermi Inatsisartuni ataatsimiititaliani atuuffiit nutaanik inissitserneqarnerannik aamma kinguneqarpoq. Ataatsimiititalianilu annertuuni pingaarutilinnilu pingasuni Jens Napaattooq siulittaasuugaluartoq maannalu taarserneqarluni. Siulittaasunngortut nutaat pingasut tusarniaaffigaagut. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaq Siumumit siulittaasuuffigineqalerpoq. Siulittaasutullu sulinissaminut Hans Peter Poulsen piareersimavoq. Aningaasaqarnermut tunngassuteqartunik taavalu aamma aqutsinermut tunngassuteqartunik suliaqarnikuuvunga sivisulaamik. Taanna aallaaviginngikkaluarlugu una suliassaqarfik tigorusussimavara aamma piukkullunga. Pissutiginerullugu nunarsuarmi massakkut pisut corona annertoorujussuarmik atornikuullutigu sorsunnerup kingunerisassai. Inuunitsinnut sunniuteqaraluttuartut sakkortusiartortussat akit qaffakkiartorneri sanaartornermiuppat imaluunniit socialimiuppat. Aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliaq Inuit Ataqatigiinniit siulittaasulerneqarpoq. Aalisartutut piniartutullu ilaatigut peroriartorami Hans Aronsen siulittaasutut imminut piukkuppoq. Piniarnikkut aalisarnikkullu aamma avitseqatigiittarnerit isumaqqissaarikka taamaammat aamma ataatsimiititaliami soqutigisarigakku suliassartai inatsinnut tunngappata aammalu inuiaqatigiinni aalisarnikkut imaluunniit piniarnikkut qimmeqarnikkut savaateqarnikkullu tunngappata suliassartaanut soqutiginnittorujussuugami siulittaasunngormasimavoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq Inuit Ataqatigiinniit aamma siulittaasuuffigineqalerpoq. Siulittaasunngortorlu Pipaluk Lynge Rasmussen ilinniarluarsimasuugami siulittaasuunissaminut qulanngilluinnarpoq. Misigisimavunga uanga tulluarlunga, oqaatsitigut oqallorikkama kisianni aamma ilinniarsimavunga, angalanikuuvunga aamma suleqatiserinninnissaq nunanut allanut pingaartittorujussuugakku, nipi torersoq, assammik isaassisoq nunatsinni kiinaritikkusullugu uanga qulannginnama taanna tunniussinnaassallugu. Ataatsimiititaliani ilaasortassat piginnaasamikkut qanoq inissisimanersut ilinniagaat aamma aqutsilluarsinnaanerat pingaartinneqartartoq Doris J. Jensen KNR-imut oqarpoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasunngortup suliassani pingaarnerit ima taavai. Sukumiisumik pipallataanngitsunik suliaqartarnissarput eqqissillutalu angusaqarsinnaanissaq pingaartillugu sulissaanga. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap nutaanik ilaasortaqartup aallartilluarnissaa siulittaasunngortup pingaarnerpaatut taavaa. Taavalu aamma soorunami malinnaatitaanerput, malinnaanissarpullu naalakkersuinikkut ingerlatsinerup iluamik isumaqatigiissutit aallaavigalugu ingerlanneqarnersut taakkua nakkutigissallugit. Aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermullu ataatsimiititaliami maannakkut pisut soorlu corona aamma sorsunnerup kingunerluutigisinnaasai eqqumaffigineqarnissai siulittaasunngortup pingaarutilittut malinnaaffigissamaarpai. Taakkuinnaanngillalli. Aalisarnermut inatsisissaq isumaliutissiissut suliarinera siammarteqqinnera taannalu pingaartorujussuartut aamma isigivara. Hans Peter Poulsen Siumumeersoq ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami matumani aamma siulittaasunngorpoq. Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisooqatigiilernissaminnik ataasinngormat isumaqatigiissuteqarmata qulequttani 15-iusuni uranimut tunngasoq aamma ilaavoq. Uranisiortoqassappat tamanna innuttaasut taasinermikkut aalajangissagaat taasissutigineqassappalu illuinnaasiunngitsumik paasititsiniutigineqassasoq isumaqatigiissutigineqarpoq. Uranisiornissamut akerliusoq ernumassuteqannginnerarpoq. Qaqortumi Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Knud Mathiesenip suliniaqatigiiffik urani naamik aamma suleqataaffigaa. Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisooqatigiinnernissamut urani pillugu isumaqatigiissutaat ajoriffissaqartinnginnerarpaa. Tatigaara isumaqatigiinnerat. Kisianni uanga isumaga allanngunngilaq, taamatut uranertalinnik qalluinissamut akerliuvunga. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut. Inuit Ataqatigiit Siumullu naalakkersuisooqatigiinnernissamik ataasinngormat isumaqatigiissuteqarlutik atsioqatigiimmata urani pillugu isumaqatigiissutaani ima allaqqasoqarpoq. Uranimut apeqqut ullumikkut atuuttutut sammiveqartinneqassaaq. Apeqqullu allanngortinneqassappat aatsaat inuiaqatigiit taasinermikkut tamanna naqissusissavaat. Taasissutigineqassappalu innuttaasut naammattumik illuinnaasiunngitsumillu qaammarsaavigineqarnissaat avaqqunneqarsinnaanngilaq. Nunatsinni partiit anginerit marluk siornatigut isumaqatiginngissutigisartik pillugu imminnut qanillattornerat Siumumiit malinneqassappat Knud Mathiesenip aamma ajoriffissaqartinngilaa. Ima Siumukkut neriorsuuteqarnerat tatigaara. Kisianni uagut sorsunnerput urani naamimik uninnavianngilaq. Kuannersuit. Narsap eqqaqalaannguani Kuannersuarni aatsitassanik qaqqutigoortunik taakkununnga aamma uran ilaalluni aatsitassanik qalluinissamik suliniuteqartut Greenland Mineralsimeersut Kujataani siorna ukiup aallartilaarnerani paasititsiniaammata aalassassimaartoqaqaaq. Tassani aamma suliniaqatigiiffik urani naamik saqqummilaartorujussuulluni. Knud Mathiessen taakkununnga aamma peqataagami innuttaasut urani qallorneqassanersoq taasissutigissagaluarpassuk annilaangassutissaqannginnerarpoq. Kingullermik qinersinermi maani Kujataani aamma ajugaarujussuarpugut ilaatigut Kuannersuit peqqutaalluni. Taamatut naaggaavinnerput tunngavigalugu. Siunissarli ungasinnerusoq isigalugu innuttaasut taasinermikkut amerlanerussuteqartut uranimut akuersariataassagaluarpata suliniaqatigiiffik urani naamik suli sakkortuseriaanassasoq Knud Mathiesenip qulequtiginngilaa. Neriuutiginerpaavara. Akuerineqassanngitsoq aamma taama pisoqassappat taamatut akersuunnerput ingerlatissavarput. Aamma imaassinnaavoq sakkortunerusumik iliuuseqartariaqassasugut. Naalakkersuisut nutaat Inatsisartunit marlunngormat akuerineqarmata Aqqaluaq B. Egede Naaja H. Nathanielsen taarserlugu aatsitassannut naalakkersuisunngorpoq. Suliat nuannersoruttortut qimattariaqalerlugit uggornarpoq. Naalakkersuisuinnaaqqammersut Naleqqameersut Paneeraq Olsen aamma Kirsten L. Fencker taama oqarput. Piffissami naalakkersuisuuffigisaminni sivikinaarsisut naalakkersuisutut sulilernerat suliunnaarnerallu pillugit ilaatigut eqqartueqatigaagut. Tassa imaattoq poortuipallassinnaavunga, ullup ingerlanerani nuussinnaavunga. 63-inik ukiulik Paneeraq Olsen naalakkersuisutut atorfeqarnermini inigisaminiit anisussanngorami ulapileruttorpoq. Sukkaanavillu suut tamarmik pisimasut oqaluttuaraa. Malugillualaavippara tassa meeqqat ataatsimeersuarneranut Ilulissani imaat pisumi Nakuusap aaqqissugaani peqataallunga sianerfigitippunga piarnerpaamik angerlartariaqartunga naalakkersuisooqatigiinneq unimmat. Immaqa sakkortunerpaajuvoq ilaa. Kisimiinngilarlu parteeqataa 42-nik ukiulik Kirsten L. Fencker aamma peqqinnissamut naalakkersuisuujunnaarpoq. Naleraq tunuliaqutaralugu suliamut oqitsuinnaanngitsumut siorna aprilimi inisseriasaarpoq. Sulineralu aallartipiloorsimavoq. Suli kalaallisoorlunga isertinneqarpunga allaffittaassanut. Nalunaarutit nutaat, coronamik killilersuutit sivitsugassat. Atsiortussaallugit. Assut pikkunarpoq puiunaallunilu taamatut kalaallisoorlunga atsiortussanngorama. Politikkimik suliaqanngisaannarnikuulluni oqartussaaffik annertooq tigullugu unammillernarsimavoq. Taanna ullormiit ullormut isummertussaaneq, minutsimiit minutsimut isumaqartussaaneq. Taamatut sungiusimanngikkunagu pikkunarpoq. Paneeraq Olsen ukiup affaa matuma siorna meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisunngorami tuppallersimalluni oqaluttuarpoq. Ajornartorsiutit annertuut nunatsinniittut suleqataaffiginissaat taavalu aamma siuttuuffiginissaat, akisussaaffimmi taama annertutigisumik tigusinera nuannarisorujussuuara aammalu imaattoq maniguullunga suliartorlunga taamani pissangasorujussuuvunga naalakkersuisoqarfimmi iserama aammalu paarlaakkatta kisianni imaallunga tassa tamakkerlugu imminut tamakkerlunga ilungersorlunga ima suliniarlunga inuiaqatigiit sullinniarlugit. Sulillualeruttorlutik naalakkersuisuujunnaarnertik uggorigaluaqaat. Pilersaarutillu assigiinngitsorpassuit allat inatsisissallu siunnersuutit aammalu qallunaat kalaallit suleqatigiinneranni suliniutit assigiinngitsorpassuit, tamakkua suliassat assigiinngitsorpassuit eqqarsaatigalugit, peqataaffigilluarlugit taavalu aamma ilusilersueqataaffigalugit aallartisalequttorlugu uannut unippoq. Kisianni neriussat taakkua suliassat soorunami ingerlaannassapput. Suliassat pissanganartut aallartillualeruttorlugit taamatut uneriasaarneq soorunami uggorivara. Corona peqqutaalluni coronaleriinnaavinnikuuvugut, taava corona eqqissiimeriarmat suliassat allat ukkatarisassakka aallartillualeruttorlugillu, unittariaqarneq soorunami uggorivara. Naalakkersuisuujunnaartuummita taava sulerissappat? Angerlaruma Sisimiunut, Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi aamma utertussaagama, kommunalbestyrelsimi ilaasortaagama, tassani ima sulinera ingerlateqqissavara. Qilanaaqaara aamma taanna. Naalakkersuisunngorama suliffinni inatsit tunngaviusussat allattoqarfiani atorfeqarpunga. Taava sulinngiffeqarnissamut qinnuteqarnikuuvunga. Attavigisassaavakka uternissaa oqaluuserissallugu. Naalakkersuisut nutaat atuutilerneranni Naleqqamiit Pele Broberg aamma naalakkersuisuujunnaarpoq. Inuit Ataqatigiinniit Mariane Paviasen aamma naalakkersuisuujunnaarluni. Taakku marluk Inatsisartuni ilaasortaaqqilerput. Nuummi imeqarfimmi Qallussuarmilu imeq akoorutissamik triazolimik akoqartoq februaarip naalernerani paasineqarpoq. Akoorutissaq taanna imermut qanoq isilluni pisimanersoq paasissaanngitsoq taamanikkut oqaatigineqarluni. Nuummili imeq triazolimik akoqanngitsoq misissugassanik misissuinerit nutaat takutippaa. Namminersorlutik Oqartussat tusagassiorfinnut nalunaarutaat naapertorlugu laboratoriami kukkusoqarsimanissaa ilimagineqarpoq. Piffissami aggersumi imermik misissugassanik amerlanerusunik tigusisassamaarpugut, aammalu Nuummi erngup imerneqarsinnaasup pitsaassusaa nakkutigeqqissaarniarlugu. Kisianni imeq imerneqarsinnaasoq ajunngitsoq misissueqqissaarnerit takutimmassuk annertuumik nuannaarutissaavoq. Nunalerinermut, imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Mette Skargaard Pedersen taama oqarpoq. Niviaq Korneliussen atuakkiortunut Norgemi nersornaasiuttakkamik Bjørnson-prisimik tunineqarpoq. Niviaq Korneliussenip atuakkiani Naasuliartarpi nersorneqaatigaa. Atuakkami tassani kalaallit inuusuttut imminut toquttarnerat ilaatigut sammineqarpoq. Naasuliartarpi siullermeerluni nersorneqalinngilaq. Niviaq Korneliussenimi Nunat Avannarliit siunnersuisoqatigiivisa atuakkiortunut nersornaasiuttagaanni kalaallini siullersaalluni siorna nersornaatitsissutigaa. Norgemi atuakkiortumut nersornaat Bjørnson-prisen 100.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Norgemilu maajip naalernerani festivalertitsisoqarnissaani tunniunneqassalluni. Nutaarsiassat naatsut nunatsinneersut takoreeratsigit nunanili allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. Canadami nunap inuiisa meerartaasa atuarfinni najugaqarfiutigisuni katuullit ingerlataanni atornerlunneqartarnikuunerat pillugu paavi Frans tallimanngormat utoqqatserpoq. E provo anche vergogna. Utoqqatsernerli naggueqatigiit siuttuisa ilaasa naammaginngilaat, taakkununnga ilaallutik Nathan Obed. Behind the lies, behind the lack of justice. Aamma Murray Sinclair. You need to use the knowledge. Utoqqatsernermi saamaasseqatigiinnissamut siullertut alloriarnerusoq saamaasseqatigiittoqarnissaanullu suli suliassarpassuaqartoq taakku isumaqarput. Aningaasanillu taarsiiffigitinnissaq ukiut arfineq-marluk matuma siorna neriorsuutigineqartoq suliassat siulliit ilagaat. Aningaasat 150 millioner koruunit pineqarput. Tamatuma saniatigut nunap inuiisa pigisaat arlaqartut Vatikanimiittut utertinneqarnissaat pingaaruteqartoq oqaatigineqarpoq. He didn't respond directly to Inuialuit qajaat, qilaataat, kiinarpaat allarpassuillu qanoq amerlatigineri assersuutigineqarput. Taakku tunissutisiaasut ilagiinnit katuullinit oqaatigineqarpoq. Allalli isumaqarput tiguinnarneqarsimasut. Политики развитых стран привели к резкому Ruslandip præsidentia Vladimir Putin Ukrainemi illoqarfimmi Butjami naakkittaatsuliornernut akisussaatinneqartariaqartoq USA-p præsidentia Joe Biden isumaqarpoq. He is a war criminal. Joe Bidenip Ruslandip præsidentiata sorsunnermi pinerluuteqartuunera oqaatigeqqippaa. Continue the fight. Vladimir Putinilu tamanna pillugu sorsunnermi pinerluuteqarsimasutut eqqartuussivitsigut malersorneqartariaqartoq ilanngullugu oqaatigaa. Russit sakkutuuisa Butjami iliuuserisaat misissortinniarlugit inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffiup Amnesty Internationalip ataasinngormat oqaatigaattaaq. Butjamilu inuit toqungasut qimaannakkat pillugit assit nunarsuarmi tamani siaruartinneqareersullu Ruslandimut pillaatitut iliuuseriniakkat nutaat atuutilersorneqalersaartut Bidenip aamma oqaatigaa. La définition, je pense qu'il s'agit là clairement d'un crime de guerre. Marine Le Pen Frankrigimi præsidentinngorsinnaavoq. Tamanna qinersisartunik isumasiuinerit kingulliit takutippaat. Taamaattoq maanna præsidentiusoq Emmanuel Macron Frankrigimi præsidentimut qaammatip massuma ingerlanerani qinersisoqarnissaanut atatillugu tapersersorneqarnerorpasippoq. Frankrigimi præsidentimut qinersineq immikkoortunut marlunnut avinneqartarpoq. Qinerneqarnerpaat marluk immikkoortut aappaannut kingullermullu ingerlaqqittarlutik. Le Penillu Macronimut tassani unammillertaanissaa ilimanartoq isumasiuinerit takutippaat. Sapaammi aprilip ulluisa qulinganni siullermik qinersisoqassaaq. Qinerneqarnerpaallu marluk tassani tassa ingerlaqqittussaallutik. Maanna nunatsinnut uterluta nunatsinni præsidentinngornissamut naalakkersuisunulluunniit siulittaasunngornissamut immaqa ilimanaateqarsinnaasut naggasiuteqarfigissavagut. Tassanakuusa meeqqanik Ilulissani sapaatiummat ataasinngormallu ataatsimeersuartitsivoq. Ukioq manna silap kissatikkiartornera piujuaannartitsinerlu meeqqanit oqaluuserineqarput. Silap kissatikkiartornera arriillisinniarlugu meeqqat inuiaqatigiinnut politikerinillu aamma oqariartuutissaqarput. Nakuusap ukiumoortumik Ilulissani meeqqanik ataatsimeersuartitsinerani Sisimiuniit peqataasut ilaat 15-inik ukiulik Vini Ingemann ataatsimeersuarnerminni silaannaap kissatikkiartornera pillugu paasisaqarluarnerarpoq. Silaannaap kissatikkiartornera pillugu ilisimasassatsinnik saqqummeeqattaarput. Nunatsinni illoqarfinni anginerusuni erngup nukinga atorlugu nukissiorfiit arlaqaraluartut illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnilu innaalligissiorfiit uuliamik atuisut silaannarmut mingutsitsinerat silaannaap kissatikkiartorneranut pissutaaqataanerat meeqqat oqaluuserisimavaat. Uuliamik atuisut taakkua ikilisarnaarlutigit suliarivarput uuliamik illoqarfiikumasoq. Vandkrafti taavalu vindmøller, solceller, taakkua atorneqarnissaat siunnersuutigivarput. Silaannaap kissatsikkiartornera arriillisinniarlugu inuiaqatigiinnut politikkerinullu meeqqat oqariartuutissaqarput. Pinngortitarput paarisariaqarparput. Taavalu silaannaap kissatsikkiartornera arriinnerpaaffissaanit tikkusullugu iliuuseqartariaqarpugut. Vindmøller, solceller, vandkraftillu atornissaat kissaatiginarpoq. Pissutigalugu illoqarfiup uuliamik atuisut mingutsitsisorujussuugamik taavalu vandkraftit, solcellerillu mingutsitsisuunatik silaannaap nukinganik atuillutik nukiugamik. Nakuusami suliniutinut aqutsisup meeqqat ataatsimeersuarnerminni oqariartuutigisaat isumaqatigalugit nuannaarutigineqarpai. Silaallanngoriartornera sammivarput meeqqat siunissaq pigigamikku uagut maaniikkunnaarutta meeqqat meeraalu suli maaniittussaammata taamaammat ila eqqumaffigissagaat taavalu taamaammat oqariartuutaat sakkortugaluarpata torragivakka. Taamaammat iliuuseqartoqartariaqalersoq Nakuusami suliniutinut aqutsisoq ataatsimeersuaqataasorlu kaammattuipput. Tassami inersimasut oqartussat eqeernerusariaqaratta silap allanngoriartornerani. Iliuuseqartariaqalerpugut procentinngorlugu mingutsitsinerput annertunerpaat ilaanniingajakkami. Meeqqat sapaatiummat ataasinngormallu Ilulissani ataatsimeersuarmata Nuummiit, Kangaamiuniit, Sisimiuniit, Ilulissaniit Qaanaamiillu meeqqat 23 peqataapput. Kujataaneersut Tunumeersullu ajoraluartumik apuussinnaasimanngillat. Meeqqat inersimasunut oqariartuutaat naalakkersuisunngortunit tusaaneqarnissaat neriuutigalutigu Qanorooq tamaanga naanialissavarput, qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluarisi.